Tuni'n a Pathian hehpihna toh i Bible coaching class te sunzom thei dingin i om a, masa in Pathian tung kipahthu i gen ahi. Welcome to Bible coaching class. Tuni a ngaikhe ding a hun hon pia te a nai a gamla kipan na vek ua tunga kipahthu gen in Toupa vualzawlna ka hon ngetsak ahi. Tuni'n a hiai Bible coaching class toh kisai hi khatvei thak, a tup leh a ngim chihte hi gen khe thak leng uthuai ka sa a. Tua dingin a khatna hi Pathian in khovel a a thupi ngai mahmahte theihkhiak ding chih hi. Hiai Bible coaching class in a tup kha Pathian in i leitung khovel a bang pen tak thupi ngai hi hiam chih kha sutkhiak ding khatna hi. A nihna hi ka hinkhua manphat dan theisuah ding maw. Leitung a hinkhua hing, leitung a hing ing a, bang a ka omsan, bang a ka hinsan, a ziak tak kha matkhiak ding chih hi hiai Bible study tungtawn a i tup ahi a. Huan a leitung a ka hinsan musuah ding, ka hinkhua manphat dan theihsuah ding, khovel a Pathian in a thupi ngai mahmahte theihsuah ding chihte hi a. Hiaite hi awl awl a hon zil tou, hon en tou lehang kha, hon mu mai ding ahi chih tuni'n a thu masa ka hon gen ahi. Hiai a scholar laisiam minthang mahmah Blaise Pascal kichi khat in a ana thugen a om a. Hiai hi mihing lungtang ah maw, hiai mihing lungtang ah hi a awng chi ni, a hawm mun khat a om a. Huai mun khat a vang chi ni, huai a hawm pen a kha bangmah dang thil in kha a hudim thei kei ahi. Huai a vang a hudim theitu tuh kua chih leh a siamtupa Pathian in a Jesu Khrist tungtawn a huai i lungtang a a vang, i lungtang a mun awng om pen kha hu thei ahi chih kha ana gen ahi. A sap mal a sim khe zual leng. There is a God-shaped vacuum in the heart of each man, which cannot be satisfied by any created thing, but only by God the Creator, made known through Jesus Christ. Maw, i lungtang a a awng om chih kha Pathian in a hudim thei ahi chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. Huan a Mark Twain kichi mi minthang mahmah khat in hichi'n a gen nawn ahi. There are two most important days in your life. Na hinkhua, i hinkhua a poimoh mahmah ni nih om ahi chi ve. A khatna, the day you are born. Na hong piankhiak ni, leitung a na hong piankhiak ni nang a dia ni thupi, ni kipahhuai ahi a. A huchih lailai in a, and the day you find out why. Bang ziak a piangkhia ka hi hiam, bang ziak a leitung a hong om ka hi hiam, bang ding ahia om kha ka hi hiam chih na muhsuah ni, ni pen kha nang a dia ni poimoh ni hi nawn ding ahi chi ve. Huaiziakin kha, leitung a piang ringot sangin kha, i piankhiakna ziak mat khak, i piankhiakna ziak theihkhiak pen hi ni poimoh ana hi nawn ahi chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. Ahi a, tulai boruak tampi na hon bawh a, khenkhatte dingin a kingaihsiat hun, khenkhatte dingin a lungkham mangbat hun, khenkhatte dingin a lungsim kitap khap hun ahi ding a. Ka hinsan bang ahia, bang ziak ahia leitung hong piang ka hia, Pathian om taktak ahihleh bang ziak a hichibang thil tung ahia, bang ziak a ka nu ittak hon laksak a, bang ziak a ka pa ittak hon laksak a, bang ziak a kou a tate tagah suak ka hi uh hiam chih question nasatak mai kidot hun bang leh kha thei ahi. Huchibang ngaihtuahna nei a i om khak zenzen leh leng, tuni'n a lung kimai kei ning in, hiai Laisiangthou study, Bible study ei pau a coaching class kinei pen ana ngaizom tou zel lechin Pathian in a solution di kha hon bawlsak ding ahi chih a masa in gen ahi. Tuni'n a topic chi ni, a thupi i focus nop deuh kha hiai ahi a, chiallouh mikhual chih ahi. Chiallouh mikhual i chih chiangin hi, i chial hi hetlou hilele mikhual i zin tun khak chih om ahi. Huaiziakin leitung a khosa i hih lai in a, i chial leng hilou, i nget leng hilou, i deih leng hilou, himahleh i phut khak, i na vai tun khak thil tampi a om a. Tuate hi khat khat in en suk leng chi dan ahi. Chiallouh mikhual, mi tengteng in i na phu kha chiat a, mi tengteng in i na vai dawn kha chiat ahi. Tuate bang hi hiam chih ngaihtuah leng uthuai sa hi. I leitung hinkhua pen kha khualzinna khovel ahi a. Hiai leitung a khualzin i hi a. A word in a term i zat kha, a thumal i zat kha, khualzin i chih chiangin a, Koihiam a kipan a, koihiam va hoh dek va zin khia chihna hi a. Himahleh leitung a khualzin om a, khualzin i hi i chihna pen hi. Leitung a i kik ngei nawnlouhna ding mun a khualzin i hi chih kitheih ngai ahi. Delhi a kipan a Manipur hong zin dek, Outer Manipur hong zin dek chi se leng. Khualzin a kihi a, ahihhangin a, hiai khualzin i chih pen chu hong kik nawn ding chih lam etna khat om ahi ve. Himahleh i Laisiangthou in leitung a pan, leitung a khualzin i hi a chih chiangin hi, i kik nawnna ding mun hilou, hiai zawn a kha khualzin pai i hi chih theih ding ahi. Huaiziakin a, leitung a khualzin a i pai lai in a, khenchiangin a theihlouh gam i tawn a, khenchiangin a haksatna gam i tawn a, i leitung i khualzinna a i pai lai in a, i thumna leh i phawk khak ngeilouh, i chial leng hilou, i lamet leng hilou, i deih thu a hong om hen i chih leng hilou, zinlingte mah hong tuak in a. Hiai zinling hong om chiangin a, i te inte loute nate hon vuang ling ngawp in a, building thupi taktakte hong kichim in a, i taktakte bang hon laksak a, sihna bang hon tun a, kikhenna hon tun a, gentheihna haksatna hon tun a, inn leh lou tanna hon tun ahi. Hiai bang kuaman i chial leng hilou ve. Himahleh leitung i khualzinna i na tuah khak mawk ahi a. Ut in ut kei leng leng a se tawp tung ding a i kisakkholhna kha na poimoh gige ahi. Hiaite bangchik chiang hong tung ding, bangchik chiang i zinte hon pha ding hiam chih kitheilou ahi. Himahleh i pal khak ngeingei thilte i ziakin a, tuni'n a i gen thak ahi. Huan a zinling tangkang chihte bang a om a maw. Tawlkhat bang i gam lam a tang hong kang, gam hong kang in a, gam mawk kat in a, mawhna bei, gamsa ki-it taktak a innkuan a omte. Gamsate bang a hinna uh a tan ua, mei ah kang gawp ua, a taina ding uh leh om tuanlou, a gam uh kang ahi maimah ziakin a maw. Huaiziakin a hiai gam kanna khawng in a, naktakin a i khopite hon zial tou in a, mun tuamtuam khovel kil mun tuamtuam ahi, meikang phelh a phelh zoh ding vual leng hilou in a, i gam sung in a i maituah ta hi. Maw, hiai bang thil i et chiangin hi, i leitung khovel a, a mihingte kia lou in leng, i tuah om ahi, i chial hilou ahi, i nget leng hi ngeilou ahi, himahleh, hiai bang chial lou mikhual i tuah chiangin a, a lou theilou a kisakkholh a ngai a, a lou theilou a maituah a ngai a, i kisakkholhna a ngai ahi. Huaiziakin a, hichibang thilte, tun tuak pah kei leng leh i tuah khak hun hun chiang a, patau lou leh lamdang sa lou a i om ding ahi. Huan a natnate bang leng ahi a. Natna i chih chiangin a, chi tuamtuam a om a, zalam zek mahmah leng coronavirus, coronavirus, chi maw, COVID-19 kha a hong om a. Hiai hi, mi tampite lungkhamna, lungmangbatna ahi. Tamtakte'n sihna in a tuak a. Tamtakte innsung kikhenna a suak a. Tamtakte'n sepna i neih sunsunte, sep leh bawl i neihte bang leng, i khosakna bang leng, a kang dek phialphial, a kang dek pianpiante bang leng, keniam khawng a, naktakin i om a, i thuak kha mahmah hi. Ahihhang i ngoh ding leng om tuan kei a, a damdawi ding leng om tuanlou ahi. Huchiin a hinkhua i zang a i hon palgal kai a, natna chi tuamtuamte'n a innsung a kikhenna hon tun a, patau thawm ging a i om lai in a, theih khol louh pi'n a, chial louh mikhual ahih mah bang dungzui in a, naktakin a hon nawk kha hi. Tua kia hilou in a, maban a, tulai a leng i tuah lellel uh. Namkal buaina, kidouna i chi maw. I gam in a, i na tuah lellel ahi a, i na phut khak lellel ahihman in a, tampi va gen kei leng leh theisiam mai ding i ngaihtuah hi. Hiaite bang leng i chial hilou ahi. I kiging khol a gal i bawl ding chi gal dou hi kei a. Zan kim zan kham thung a thil tung phut. Hun khat thu a thil tung ahi a. Chial louh mikhual in hon buak kha a. A ut, a ut louh hilou in a. Innte'n, i loutente, i garite, i neih i lamte, vaivut a suak a. Leitung a i gou khol sunsun i chihte, neih leh lam i na lam khiakte. Pathian hehpihna, Pathian vualzawlna tang a, inn leh lou na lam ang a, a tuk theih, tak theih, tai theih nei ang a, a hoih thei penpen i kizepna inn i kisak theihpihte bang leng, zan khat thu in a vaivut suak thei in Pathian in a, i chial louh mikhual in a hon pha maimah na hi dan ahi. Huaiziakin a, hiai bang i ngaihtuah chiangin hi, I tel pen, i ut pen ahi kei, himahleh, mahni i hong kivenbit theihna ding in a, utlouh tantan sawk khak bang in a ki om ta hi. Himahleh thil hong tung khempeuh leitung a omte hi, i tuah khak bangbang hi. Pathian in a ziak a thei a, Pathian in a tup leh ngim khat nei ahi chih i mangngilh louh ding ahi. Hiai a chiallouh mikhual i tuahte i ngaihtuah chiangin hi, thakhat a thil tung ngen ahi. I Laisiangthou ah Ecclesiastes bung 9 tang 12na hichi'n a chi a, mihing in a i maban ding kha, i hun kha i thei kei ahi. Vasate'n a bangchik chiangin min hon man ding ua, bangchik chiangin hon kaplum ding ua chih a thei kei uh. Tuipi a ngasate'n zong bangchik chiangin len a awk ding ka hia, bangchik chiangin mi an hi ding ka hi hiam chih a thei kei uh ahi. Himahleh mat a om chiang un thakhat a mat in a om maimah uh ahi. Kuamah a suakta omlou ahi. Huchi mah bangin mihingte leng hiai a chiallouh mikhual hong tung a, thakhat a mat in i om a. Mi tampite sihna in a tuak a, luang tampite ana kikham ta a. Mi tampi, ta tampite tagah i suak a, nu tampite pa bei i suak a, pa tampite nu bei i suak a. A tel a tel ding hileh kuamah a tel ding ki omlou ahi. Naupangte maban ding mong hithet. Nek leh tak zong a om, sum leh pai hinna ding zong a, maka ma khuat a, a lang a lang a vial dian a kipeite a ding bangin leng a lampi tengteng mong hi mai ahi. Huaiziakin hiai bang chiallouh mikhual i tuahte'n hi, i lungsim ngaihtuahna hon sawk kha hen la, i lungsim ngaihtuahna hon thawng hen la, bangchibang a hiaite ka tung a tung hiam chih na ngaihtuah chiangin a, a dawnna ding Pathian in hon pe ding ahi. I Laisiangthou in a, na Pathian vaihawmna tuak dingin kiman in, chi'n ana gen ahi. Tulaitak bangin a, chiallouh mikhual naktak in i tuak kha a. Ei lam et in a, i hangsan mahmah a, kipahhuai sa. Tuni in a front line a pang toh, a online a pang toh, a offline a pang toh, maw, sawk theihna na sawk, pan theihna na pang chiat in a i om a. Sih di leh lau lou, melmate leh lau lou, liam e bang a chih di leh lau lou. I gam i nam itna ziakin a kipekhia a, nasatakin i theihtawp i suah chiat ahi. Lauh himhim nei nawnlou. Thousi thouvai gentheih leh lau lou. Gilkial dangtak a om leh lau lou. Melmate leng lau lou. Sih di leh lau lou lai hi ve. Huchibang hangsan tak a i gam leh nam a ding a i na kipiak ziak tuni tan i hing thei. Toupa min i phat ahi. Himahleh hiai tengteng i lauh louh, lauh ding khat ana om hi. Tua bang hia i chih leh, na Pathian vaihawmna tuak dingin kiman sa in om in. Lauhuai mahmah khat thil om ahi. Tua i tuah ngeingei ding thil om ahihman in a, maw. Ut in ut kei leng leng tuak tou ding. Huaiziakin thil na tuah ding chu i theih khol sa hi. Ahihleh tuate leitung a hinkhua hichibang a tuak ka hih chiangin a, hiai teng tuak ding a hing ka hi diam, hiai teng phukha ding a om ka hi diam, bang a ka purpose, bang a ka hinsan. Saulou chikin en leng uthuai sa hi. Mihing hinkhua, na pom hiam, na pom kei hiam, kisakkholhna hinkhua ahi. A khatna, nu gil sungah kha 9 leh kha 10 kikal sung i om a. Huai ahi, i kisakhawl a, nu gil sungah, a khen chiang a tunglam i kal a, a khen chiang nuailam i kumsuk a, a khen chiang a pek a, a khen chiang a su ahi. Hiai hi kisakkholhna hi. Tua kisakhawl a a fit teng kha, leitung khovel a hong piang khia in a, kum 70, kum 80 hing ding i kisa uh ahi. Hiai kum 70, kum 80 hing ding i kisakna hi. Leitung khovel a, hiai a nu gil sunga hong piang khia kisakhawl teng, hiai a hong lut hi ding ahi. Ahihleh tuni'n kum 70, kum 80 leitung a hing ding in a, tuni'n khenkhatte ding in a, kum 70 bang na pel kha thei maithei. A tampen a 80 kha Pathian in a gen ahi. Ahihleh tuna nang bang leh kum 20 mai maithei, kum 30 na maithei, kum bangzah na hita. Ahihleh hiai leitung ah bang a na kisakhawl ta hiam? A ban om lai ahi. Hiai zoh chiangin a, tangtawn hinna vangam, hiai khovel khat om nawn ahi. Khovel masa pen i nu gil sung ahi a, khovel nihna tua i zat lellel hiai ahi a, khovel thumna hiai a, lut ngei ding hi. Himahleh hiai a i lut theihna ding in a, hiai a piang hong ngai bang in a, hiai ah leng i khalam a i pianthak hong ngai ahi. Huaiziakin a, kum 70, kum 80 a bei ma ngeingei a, hiai a leitung thumna a lut ngeingei ding a kisakkholhna ding a hiai poimoh mahmah hi. Huaiziakin a, leitung a i om lai in a, i pian ma kipan a kisakkhawl den i hi a, tu in a, hiai ah hi i om lellel a. Leitung kisakkholhna hoih thei tawp in i kisakkhawl a, leitung a naktak in i kisakkhawl ahi. A hoih. Himahleh, tuni'n na khalam thil na kisakkhawl khin ta hia chih hon dong nuam ka hi. Tuni'n a, frontline a i ding a, offline a ding a, online a i ding a, koi mun koi mun peuhpeuh ah i om a. Himahleh, i khalam dinmun kisakkhawl lou pi a, melmate lau lou i khak ding lauhuai sa ka hi. Huaiziakin a, khalam dinmun kisakkhawl ni, khalam dinmun kivelfel ni, khalam dinmun a chiang peuhmah phot ni. Vangam anytime a lut thei ding, Jesu Khrist toh kimaituah thei ding, Pathian maituah thei ding in a ready in a kiom thap in a i khalam pen fel vet in om leng bel, Toupa'n a poimoh leh maban a kuan dia chih leh kuan lai ding hangsanna pe leng ahi. Huaiziakin a, kisakkholhna laklak ahi, physical kisakkholhna, taksa lam a kisakkholhna kia hilou in a, khalam kisakkholhna hi nak poimoh lua hi, chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. Mihing khut ah i va puk khak thu tuam ahi a. Melmate khut ah i va puk khak leng a lauhuai. Mi gilou salou khut a va puk khak leng a lauhuai. Himahleh a lauhuai penpen tuh Pathian hing khut a puk tuh thil mulkimhuai tak ahi chi. Huaiziakin a, tuni'n hiai Laisiangthou Hebrute bung 10 tang 31 na i chin a chi a, Pathian hing khut a puk tuh thil mulkimhuai tak ahi. Pathian hing khut a, hiai i sihna tan, hi mai lou ahi. Pathian hing khut a va puk khak di, a hoihlou lam a va puk khak di mah nak lauhuai lua hi. Huaiziakin a kivel thak leng chi hi. Ni khat ni chiang in a, den a i gen bang in a, hiai ahi, i tangtawn hun a, i taksa leh i kha hong kikhen hun om ding a. Tua hun chiang in a, i kha in a Pathian maituah ding ahih ziakin a, hiai Pathian hing khut a na va puk khak leh bel lauhuai mahmah kha ding ahi chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. I taksa lei a kik ding a, i kha tunglam ah Pathian kiang a kik ding ahi. Hiai tegel permanent hilou ahi. Omkhawm theilou ding ahi. Huaiziakin a, ni khat ni chiang kikhen veve ding uh. Ahihleh vaihawmna tuak ding kua? A muat thei thil hilou in a, a hing a pau, a nang pen nei ve Pathian maituak ding. Huaiziakin a, tuni'n a, Pathian na maituah masak kei leh, Pathian hing khut a na va puk chiangin hi lauhuai lou ding ahi. Huaiziakin hiai session Bible study na hi hoihtakin na ngai na en tou lehang Pathian in a hon musak ding ahi. Bang a ka purpose? Pathian hing khut a ka va puk louhna dingin a, Toupa tua amah khut a i puk masak ngai ahi. Maw, huaiziakin a, tuni'n a ngaihtuah thak leng chih ka deih tuh. Chiallouh mikhual maituah phuhai i om lai in hi. Na hinkhua ut in ut kei lechin leh kisakkholhna hinkhua ahih ziakin a, tuni'n a taksa lam kia, khovel thil kia kisakkhawl a, khalam thil kisakkhawl lou na hi maimah leh bel, den chiang a, melma sang a lauhuai zaw, sa leh gal sang a lauhuai zaw, natna sang a lauhuai zaw, gilkial dangtak sang a lauhuai zaw, zinling tangkang sang a lauhuai zaw, Pathian hing khut a va puk kha di chin a, huai hi a lauhuai penpen ahi chih tun thei leng uthuai sa hi. Lau i nei kei a hoih. Himahleh Pathian hing khut a puk kha ding lau ni. Huaiziakin a, i kalsuante ki en thak ni in, i khalam dinmunte kivel thak ni, tulai diakdiak bangin ahi, chi leng uthuai sa ka hi. Toupa'n a thu i gente i tan chiat in vualzawl hen aw.